Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangladec sorkarke osónkho dónnobad, Rohingyake manobik sáhajjo diyé de zonno. Añára Yaki News 30-gán genocide survivor kemfor modde, genocide survivor ókkolottu interview loi giyé de thaimor modde international communityr muúntu genocide survivor ókkole hoódde añáráre crimes against humanity and war crimes, genocide goijjé Burmese military ókkole, ziyánor zoriya international community Bormare zuab dibolla hoiyé de, Bormar mokoddima goijjé ICJ, International Justice Court or modde. 23 tarík January 2021-or modde Bormattú abar report diya foribó, ziyánor zoriya Bormar government ókkole Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA maijjé hoiyóre hodún sabut ókkol toiyar goríbolla sar, ziyán genocide survivor ókkole hoódde, añára nizor gór nize ki furai diyum de, nizor maa ki nize mari felaiyum ne, nizor dec felaiyóre, nizor doulot félai ki añára Bangladecot ai zaiyum ne, ziyán Bormar government e sar, yián dóribo dile misá óibolla sar de, yián honó thaimot Bormar hókumot kamiyab no óibo, ziyán añára genocide survivor kemfor modde yó beci Bormar government ókkole plan ókkol estemal gorí, lekin yián duniyar international communityr muúntu no, ziyán plan estemal gorí, yián zuab di za foribó buli genocide survivor ókkole hoór. Aró genocide survivor ókkole hoóbolla sar de ze añárar genocide survivor kemfor modde ARSA nai. Yián Bormar government ókkole ARSA asé hoiyóre ziyán Bormattú report diya foribó, reportor modde añára Rohingya koumore háraf bana sar buli re, 30-gán genocide survivor ókkole hoóbolla sar. Toi Bormar hókumote añáráre ARSA de Mog bagi ókkolore zulum goríyaré Bangladecor mazé lora diyé de, añára lora diyé de noó buli hoiyaré ze hotágan hoór, yián sorkaror military ókkole beci misá hotá hoódde, tará basibólla buliyaré. Añáráre genocide goijjé de, rape goijjé de, haça, sira, fura, íin goijjé de, dahati goijjé de, Bormar decóttu loraiyaré Bangladecót fargara diyé de, beggún military ókkole goijjé de añáráre. Kintu tiañ foicá diyóre kiyólla hoilé sára duniyaré añára Ruáingaré kosúri banaibólla buli hóraf dehá za ólla. Kiyólla kosúri banaibólla hoilé zettóma sára duniyai zettóma Bormáre dóijje sibi sabiyóre. Añáráre hóraf manúic banaiyóre, yar age 74 refugee ói. Ín sára duniyai hóbor no fa. Ebar zettóma duniyai hóbor faiyé, añáráre hóraf banaiyóre Bormá mazé noni zaibólla buli cesta gorér tará. Bormá otón world mazé, Bormá mazé zetará niki ehón ehón asé, ítara cánti no der, beci duk der, endilla giya gorér. Añára ar wafes zaibálla kiyólla. Accá, hoto murubbi ókkole Bormá State Council sukti zodi kemon no aile otón wafes no óibo, yián mutton ki buzón? Bormá sukti wafes no aile añára nibálla foribo. Añára yián loi razi así. Accá, na. Añárattú UN or fous ziín niki hefazot olla buli ar beci zorurot. Añára yar agottú zeto dhoilla koum accílam, Bormá koum baade oinno koum ókkole honó ekkán hefazot no fa, no foónor zoriya añára beci cekosto duk faiyí, añárattú manúic ókkol de asé beci hóraf óit mazé foóñsi ar de asé duniyattú azi giyé de asé. Accá, oke, murubbi, añí ekká sual goittó saidde onottún. Ei Bormá hoóde añí motto R2P UN peacekeeping force, onottú kiyólla lagedde? Hefazot olla buli lagedde. Kiyólla hefazot olla lagedde? Añárar nizor janor hefazot, malor hefazot, nizor ekkán right dibo de, right yián der ki no der, yián sóke sai ar tará yiánor hefazot gorí fare. Bangladecór mazé aibó hoiyé de yiánor mazé añára beca beci cúkuriya gorí hoiyé de yiánor mazé. Toi Asis Sukur Bangladecór mazé aile añárar Ruáingar hotágan añára de asé zaiyóre buzái fariyum, añárar de asé beiman añára gorí fariyum, añárar de asé zedún hók asé añára ín hoi fariyum. Añáráre zodi añára de asé bekkún añára zaibálla sair Bormár mazé añáráre tará loi zaibálla no sar. Añáráre zodi endilla loi zaibálla saá de óite gele añárar zedún de asé añárar hók asé, añárar de asé zedún de asé añárar de asé right asé, ín zodi añárar zedún beiman goijjé añárar ín zodi dibo buli hoilé añára ehón zaibálla toiyar. Bangladecót aá foribó. Aiyóre mitinor mazé boiyóre añára zibá aile añára zai faijjum, zibá no aile añára zai no faijjum, zibá añára no loi zadde etolla zai no faijjum. Accá, murubbi, ki hoiye? Añí bade asé, Bormar hókumotor bade asé, ze eçé aiyé, eçé bade asé, añára zindagi nizam loi zai, bade asé, zai. Accá, ki hoiye? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eçe hodin asé de, inore aijjó kessú no de. Toi añáráre hondilla loi zaibo, eçe tarár hók tará dile na, añáráre hók añára diyé loi zaibo. Eçe to aijjó no de. Tarár hók tará no diyé, IDP kemp mara. Bisar gorí, zendilla gorí, tará faisala de. Kobak loi hone zendilla fisal de, añára yián mara razi así, añára sene de. Accá. Ze hárgó genocide survivor ókkolor muk zubani óiye de ki hoilé, Bormar government ókkole ongoing genocide gorí asé Bormar Arakan State or modde Rakhine ókkol, Rohingya ókkolore. Ela UN or protection force ibá Arakan State or modde urgent gola zorurot buli óre, 2020 8 tarík November modde election or age genocide survivor ókkol Bormar Arakan State or modde ze Rohingya ókkol asé, hítara zaza citizenship tará diye de nai. Election commission or torfóttu Rohingya luk ókkolore, candidate ókkolore election commission ore rejected goijjé diyo asé. Ar dawot genocide survivor ókkol Bormar State Council sukti tui Bangladecót kemon no, etún añára otún wafes óibo de yián, añára to dahá no zar buli óre genocide survivor ókkole hoór. Ar Rohingya reporter Saiful Haqqanire yó hodún hodún koum ókkole beci pressure gorer, añí news gorí no goríbolla buli. Lekin añí akér dontok foijjonto news gorí tákiyum.